Sayo sa buntag guys, gipukal ko sa ako ang kapikas kay nagbaha ko na ang suba. Kini tungod sa habagat guys. Tanawa ang laod murag ata. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys, ni ako sa suba. Naglantaw ko sa may dakong baha guys. Swerte kayo guys, kay gabi amo lamang gipadaplin amo ang sakayan, amo gikuha dito sa tumoy sa suba. Kay bunbon ra ba basig ianod na sa dakong baha aga amo ang sakayan. So gisipti ani guys, bisag gauwan gabi gikuha gyud ni Mr. nagpasingon siya. Kay para lamang safety amo ang pambot na tinuod jud guys, hapit jud ay ni maanod. May namang tugtog guys, pag mata na mo dako na kayo baha. Ang ubang mga sakayan ani guys, na safety food. Wa na dinhi sa may tumoy sa suba. Kusog kayo ang bulog sa tubig guys. So dali na kayo maanod ang bunbon kay wa may mga bato-bato ani na sangit. Mo nang dili ko maka-video kay aning duol guys kay basig ilaran ko sa laod. Bunbon ra ba? Nahinumdum na hinuon ko di adtong hitabo sa may Cebu. Karong pang simanahon na guys, gumikan gapon sa baha. Mo nang gisipti gyud nako ang akong kagalingon guys. Direct ra ko sa layo nag-video. Ug mao jud atong nakita guys nang daghanang nangaanod ani nga mga baliungan, kahoy ug uban pa. Hadlo kay ani guys kung doon na kay mga mananap labi na ng mga kabaw, kanding. Kung ana nimo ihigot sa daplin sa may suba, sigurado ianod jud ni guys. Tungod kay dibulog naman ang tubig sa may suba. Atong sudunong guys ang laod. Itong pa kaayo. Gani nakahungaw na ang makusog nga ulan pero doon na gihapon nagpabilin nga dagom ngadto sa laod. Mao ni giingon na mo diri guys nga habagat na sa among dapit sa lungsod sa Valencia guys. Maminaw kuno ta guys og kanang doon na ba mga sakayan or unsa pa nga mga anod ani tungod sa kusog sa bulog sa tubig. Kung doon na ba naapektuhan nga mga panagat o sakayan, ato ra po ni makita ni video guys. Kaya manimuha ta nga makakuha ta og mga detalye. Gani guys kining maong kanal bisan tuod o gamay ra pero kusog kaayo ang sipat sa iyahang pagbugwak sa kanal tungod kay mga pagdipagaw sa tubig guys. Kini guys gibuslutan na ni guys sa amo ang igsuon nga si Alan Angkil. Diyan nangasa ni pagpang kadya sa mga bunbon ani guys aron adunay guide ang tubig.
Kay kung dili gid ni siya kabkaban nimo gamay guys, dili ni mo tuloy sa maong kanal ang tubig. Kay ang tubig ari man mag-agi sa tunga-tunga sa amo ang balay. Si kabalay na mo between Alan o bird. So nin kamot si siya po guys pag pahiluna ni wadam ha guys nga usa dai sa amo ang suod nga amigo guys. Ayahang pambot na anod. Swerte pod kay diri sa amo tungod nakita ang iyahang pambot. So niya sila karon guys ba nag-asawa. Nanuba jud sa ilang sakayan. Kung unsa nay gidangatan. Awa tuyo ani guys kay naman gud dapat suba na butang. Abot yapon kay namo ko pambot na. Duha ka pambot lagi wala to. Kinong tigsa kay murag na amo ko to gibutang ba mano. Ha? Mao nang kanang guyot. Oh. Ako po bili po man. Tiglabay ko ng nylon. Oh. Ni ado dani suba ni pambuta balaw di mo baha. Kasi bayad utang, ano balik man oh, bayad. Be nagayrik ligaranan mo. Di okay ra. Tuwad din nila na o aro mo ito. Amo na epekto guys sa baha do na nay nangita nga tag-iya sa ilang sakayan. Og nining video ha guys, dinhi na ako tapuson ning akong paglingaw ninyo guys og ako moingon. Daghan kayong salamat sa inyohang pagsunod kanako guys sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Bye-bye.